Партнер проекта ООО «Казанская ривьера». Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ юлташӑмӑрсем. Сирӗн пата ротаци проектӑн черетлӗ кӑларӑмӗпе васкатпӑр. Утӑм хыҫҫӑн утӑм, малалла та малалла ҫутӑ ӗмӗт патнелле утаҫҫӗ проектри хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксем. Эстрада ҫӑлтӑрӗ пуласшӑн вӗсем. Сцена ҫине тухса куракан чунне илемлӗ сасӑпа, илӗртӳллӗ сӑн-питпе, йӑрӑс пӳллӗ кӗлеткепе тыткӑнласшӑн. Ача чухнехи тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесен темӗн те тумалла. Вӗренмелле, тӗрлӗ енлӗн аталанмалла, нумай ҫӗнӗ пӗлӳ пухмалла. Ротаци музыка проекчӗ ҫамрӑксене шӑпах ҫак ӗҫре кунран-кун пулӑшса пырать те. Юрӑҫ пулас ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем малалла та ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеҫҫӗ, хӑйсене валли ҫӗнӗлӗхсем уҫаҫҫӗ. Артистӑн сцена ҫине тухса илемлӗ юрлама пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Унӑн куракана е итлекене хӑйӗн ҫепӗҫ сассипе те, таса чӑваш чӗлхипе те тыткӑнлама пултармалла. Эппин, юрӑҫ пулас текен ҫамрӑкӑн хӑйӗн чӗлхине кашни кунах туптамалла, тӗрлӗ ятарлӑ хӑнӑхтарусем тумалла. Ротаци проект ҫамрӑкӗсем чӗлхе вӑрттӑнлӑхӗсене уҫма Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин вӗрентекенӗ Надежда Мефодьевна Кириллова патне ҫитсе килчӗҫ. Всей семьей или с друзьями Мы в Ривьере отдыхаем. Не нужна нам за границу. Прага, Турция и Ницца. Что захочешь, есть в Ривьере. Приезжай в Казань скорее. Чи пӗрремӗш эпир тӗрӗслетпӗр, эпир пур саспаллине те тӗрӗс калатпӑр-и, каламастпӑр-и. Да? Вот халь ҫавна тӗрӗслетпӗр. Ҫак таблицӑпа. Ку таблица вӑл уҫӑ сасӑсен таблици. Чӑваш алфавитӗнчи уҫӑ сасӑсен таблици. Ытти сасӑсем веҫ хупӑ сасӑсем. А лешсем е, ё, ю, я каларӗ кунта е, ё, ю, я тесе. Вӑл йодтированный шутланать. Унта е, ё, ю, я икӗ сасӑ. А кунта пӗр сас. И, э, да? Угу. Так, вот халь и каланӑ чухне тута кӑштах айккинелле уҫӑлмалла. То есть мышцӑсем ӗҫлемелле, тута ҫӑвар ӗҫлемелле. Хӑш-пӗрисем акком калаҫаканнисем те пур. Ним те ӗҫлемеҫҫӗ, ну калаҫаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. И айккинелле тута уҫӑлать. И, ага, вот кӗске и. Ытлашши те мар, да? И. Э, вот э проблема, мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисен ҫӳлти тута ӗҫлемест. Аку ҫӳлти. Аку хускалмасть. Хускалмасан э ӗҫлемест ним те. Э э ӗҫлет. Э, ну-ка, э. Ага. Ҫӳлти тута ҫӗкленмелле. Ӳ. Ӳ. Ага, тӗрӗс тухать. Ага. Малалла та ӳ. Так. О, каллех ӳ пекех ҫӗкленет. Тута ҫӳлти ҫӗкленмелле. О, вот, о ҫӗкленмелле. Угу. О. Так. У, каллех ӳ пекех малалла, ну, у. У малалла та, у калатпӑр. Ы, и пекех, анчах кӑштах сахалрах. И ытларах пулсан, ы кӑштах анчах. Икӗ пӳрне хулӑнӑш тута уҫӑлмалла. Ытлашши те мар, сахал та мар. А. Ытлашши те мар, а та мар, а та мар. А. Примерно икӗ пӳрне хулӑнӑш. Э, Ü, О, У, И, О, А. Халь хупӑ сасӑсене тӗрӗслетпӗр. Б-ран пуҫлатпӑр. Значит, ҫыпӑҫтаратпӑр. Би, Д, черетпе. Б. П, Ü, П, У, П, О, Па. Питӗ савӑнӑҫлӑ паян пире Надежда Мефодьевна вӗрентнӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ӑна мӗн пӗчӗкрен паллап, эпӗ ӑна сцена ҫинче курнӑ, вӑл маншӑн питӗ паллӑ артистка. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнтарчӗ вӑл пире хӑйӗн пӗлӳсене пан, пире панӑшӑн, вӗрентнӗшӗн. Питӗ пысӑк тав каласшӑн ӑна. Во-во, ва-ва. Жи-жи, жы-жы, жэ-жэ, жу-жу, жы-жы, жу-жу, жи-жи, жо-жо, жа-жа. Зи-зи, зö-зö, зе, зэ-зэ, зю-зю, Тепре. зю-зю, Тепре. зю, Зю-зю. зю, зю-зю. Вот. Пе-пе-пе. Э, ну-ка, ҫӗкле. П, П, П. Вот, ҫӗклемелле. Пе-пе-пе. Пе-пе-пе. Пю-пю-пю. По-по-по. Пу-пу-пу. Пы-пы-пы. По-по-по. Па-па-па. Си-си-си. С-с-с. С-с-с. Здесь ударение мар пӗрре. С, С, С. С, С. Си, си, си. Ту-ту-ту. Ты-ты-ты. То-то-то. Та-та-та. Та-та-та. Фи-фи-фи. Фе-фе-фе. Фи-фи-фи. Фо-фо-фо. Фу-фу-фу. Фы-фы-фы. Фо-фо-фо. Фа-фа-фа. Мана паянхи заняти питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен кунта пире преподаватель вӗрентекен уҫӑ саспаллисене тӗрӗс калама вӗрентет. Мӗншӗн тесен ак юрӑсенче те вӑл юрланӑ чухне тулли пулмалла. Татӑклӑн-татӑклӑн пулмалла мар тесе шутлатӑп. Грудной регистр усилитель сасса ҫанна ямалла. А кунтан калаҫмалла мар, да? А кунтан калаҫмалла. Да, грудной ҫанна калаҫмалла. Так, халь сывӑ пулатпӑр, лар. Хӗвел анса ларсанах питне ҫӑвать, шӑлӑнать, вӑя тухма шӳтлеме кӑкӑрӗ ҫине ҫакать. Тоже самое, шухӑш шухӑш. Шӑп каҫ пулса килнӗ чух атте-анне килте ҫук. Ак мана, хӑратма, тӗттӗмре тухать мамма. Кам тухать? Мама. Мамма. Ҫак занятисем пире ротаци, ротацинче хутшӑнакан ҫамрӑксемпе тата та вӑйлӑрах туслашма май парать. Мӗншӗн тесессӗн эпир кунта калаҫатпӑр, шӳтлетпӗр. Кашни заняти хыҫҫӑн киле хавхалануллӑ кӑмӑлпа каятпӑр. Приходи в Казанский аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона. Вӗренмелли парах паллах пур. Мӗншӗн тесен пирӗн сасӑпа эпир усӑ курма пӗлместпӗр сӑмахран. Е саспаллисем тӗрӗс мар тухаҫҫӗ. Сӑмахран уйрӑмах вот ӳ, о, ӗсем пирӗн чӑвашсен те, вырӑс ачисен анчах мар, чӑвашла вӗреннӗ чухне, чӑваш ачисен хӑйсен те ҫав саспаллисем япӑх тухаҫҫӗ. Сирӗн ҫамрӑксем пирки калас пулсан, кунта килни те вӑл хӑйне пӗлтерӗшлӗ. Апла пулсан вӗсен хӑйсен тем вӗренес килни пур. Ҫакӑнта килсе ларнӑ пулсан вӗсем апла пулсан вӗсем хитре калаҫасшӑн, вӗсем хӑйсен ҫитменлӗхӗсене пӗлесшӗн, вӗсем мӗн тума пултарнине хӑйсем пӗлесшӗн те, тен, малалла ӗҫлесшӗн. Ман шутпа ҫав анчах вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Белые камни приглашает взрослых и детей провести зимние каникулы вместе. Большая горка, катание на коньках и лыжах, русская баня и сауна с бассейном, аниматоры в детской игровой комнате. Бронируйте даты по телефону 49 22 66, код города 8352. Физкультурно-оздоровительный центр «Белые камни» Минспорта Чувашии. Пултарулӑх ҫут ҫанталӑк парнийӗ. Унпа перкелешме юрамасть. Ӑна кашни кунах аталантармалла, ҫитӗнӳсем ҫӗнсе илессишӗн тар тӑкса ӗҫлемелле. Кирек мӗнле юрӑҫӑн та сцена ҫинче хӑйне ҫирӗп, ирӗклӗ туяс, шалти туйӑмӗсене куракан патне илсе ҫитерес килет. Анчах та ҫак енпе самай вӑй хумалла, ятарлӑ хӑнӑхтарусем пурнӑҫламалла, актер ӑсталӑхне туптамалла. Чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванович Иванов пирӗн пулас юрӑҫсене чылай паха сӗнӳ пачӗ. Всей семьей или с друзьями Мы в Ривьере отдыхаем. Не нужна нам за границу. Прага, Турция и Ницца. Что захочешь, есть в Ривьере. Приезжай в Казань скорее. Сӗнсе тухакан юрӑҫи вӑл, ташӑҫи, вылякан артисти яланах артист ӑсталӑхӗ, актер ӑсталӑхӗ кирлӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн сцена ҫинче пулса иртекен япала пӗтӗмпех чӗррӗн пулмалла пурнӑҫри пек. Юрлакансен юрланӑ вӑхӑтра хӑйсен юррине чӗррӗн юрламалла. Апла пулсан юрӑпа мӗн калаҫнӑ вӗсем, ҫав калаҫнине шухӑшпа пурӑнмалла. Эсир пулас артистсем, пулас юрӑҫсем, сцена ҫине тухса юрлас текенсем. Ҫавӑнпа та тӳлессине пӗлмелле. Ҫапла ведь артист хӑйне сцена ҫине тухсассӑн туйма пӗлмелле. Умение владеть пространством. Пӗччен кӑна каламалла ҫӳреп вӗт-ха эпир. А то тухаҫҫӗ те, тытаҫҫӗ микрофон, тӑраҫҫӗ пырса, пуш-пушӑ сцена унта, ташласа ҫӳреҫҫӗ унта леш хӗрӗсем. Ташлаҫҫӗ вӗсем вӗсен хӑть пике кам ташлатӑр, вӗсемпе ҫыхӑнмаҫҫӗ вӗсем. Тӑраҫҫӗ кунта мӗнсем патне, кунта сунаса тӑраҫҫӗ, так юрлаҫҫӗ. Ну, не понимают, так вӗсем пӗлмеҫҫӗ, что есть, что не должна владевать этим пространством, сценической площадкой, скажем, да. Икӗ пайран тӑрать. Актерское мастерство декенни. У нас Станиславский ҫырса панӑ пире. Ну, пӗрремӗшӗ, артистсем пӗлмелле работа актер над собой. Сирӗн пурин те сценӑҫе тухас текен ҫынсен хорпа хор ӗҫсемпе пӗлмелле. Хӑвӑра ӗнтӗ хатӗрлемелле сценӑҫе тухма. Мӗн кирлӗ сире? Пӗтӗмӗшле пӗтӗмпех кирлӗ сценӑҫе тухма. Иккӗмӗш пая вара артист пулса ҫитсессӗн эсир работа актер над ролью тейӗпӗр. Работа актера. Над произведением тухатӑр та юрлас паратӑр, мӗне юрӑ тейӗпӗр, вара вӑл тепӗр япала. Ҫавӑнпа та нумайӑшӗ шута илмеҫҫӗ хӑш-пӗрисем ҫав пӗрремӗш пайне работа актера над собой текеннине. Ҫапла ведь? Ӑна шута илмелле. Ҫавӑнпа та ҫак сирӗнпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра кӑшт хыҫӑпӑр тепӗр тепӗр тӑна сире палӑртса хӑварап. Мӗнле майлӑ вӑл япалана алла илмелле. Хӑвӑрӑн кӗлеткене аталантармалла. Кӗлеткене. Хӑвӑрӑн ӑс-тӑна аталантармалла. Хӑвӑрӑн пултарулӑха аталантармалла. Мана аталантарас тесессӗн пӗлмелле малтан мӗн тума пӗлеп кайӑп тесе, Турри мӗн панӑ мана тесе, хӑш шайра панӑ тесе. Ҫавӑн пек Ҫавӑнпа та ӑна аталантарма, аталантарма тӗрлӗ-тӗрлӗ упражненисем пур, методсем пур, формӑсем пур тӗрлӗрен. Ҫапла эп каласа пырап, каласа пынине лайӑх итлесе выррисӗр, ҫапла хӑш чухне кӑтартса та пырап. Ман ҫине ҫех пӑхӑр халь ан тӑвӑр. Травви, сидел, кузенечик, тӑтӑм пӗрремӗшпе. Иккӗмӗшпе трап. Совсем как огуречик, совсем как огуречик, зелененький он был ладом. Андрей? Лараппӑр, иккӗмӗшпеле тӑраппӑр, виҫҫӗмӗшпеле тӑраппӑр, тӑваттӑмӗшпе лараппӑр. Ман ҫине ан пӑхӑр, хӑвӑртан тӑватӑр. И траве сидел кузнечик, совсем как огуречик, совсем как огуречик, зелененький он был. Тӗрӗс мар турӑр. Сире терӗм. Пӗрремӗшпе ларатӑр терӗм. Иккӗмӗшпе тӑратӑр, виҫҫӗмӗшӗнче тӑратӑр, тӑваттӑмӗшӗнче ларатӑр. Ӑнлантӑр-и? Тепӗр хут ӑнлантарап. Пӗрремӗшпе тӑратӑр, иккӗмӗшпеле ларатӑр, виҫҫӗмӗшпе тӑратӑр, тӑваттӑмӗшпе ларатӑр. Ҫитет теп сире улталап. Улӑштарап. Ма тесен, ма тесессӗн яланах артистӑн сцена ҫинче питӗ чее пулмалла. Чеелӗх. Актерское мастерство текен япала вӑл ҫапла ҫынра чеелӗхе вӑратмалла. Основа сценического искусства, драматического, тем более действие. Яланах аталанса пырать, ҫын пурӑнмалла. Пурӑнӑҫ пек. Ҫавӑнпа та урӑх ҫын пурнӑҫӗпе пурӑнас тесессӗн, е хӑв пурнӑҫӗпах пурӑнас тесессӗн сцена ҫинче питӗ чее пулмалла. Курма пултаратпӑр, илтме пултаратпӑр, туйма пултаратпӑр. Ҫапла ведь? Тогда шӑш обоняние пирӗн органсем органсене пурне ӗҫлеттермелле. Ҫавӑнпа та халь сире ҫав япаласене пӑтраштарап. Сирӗн пӑртак пуҫ мимисем ӗҫлеччӗр тесе. Тепре калап. Пӗрремӗшпеле тӑраппӑр, иккӗмӗшпеле лараппӑр, виҫҫӗмӗшпеле лараппӑр, тӑваттӑмӗшпе ура ҫине тӑраппӑр. Куҫсене хупатпӑр. Иначе ли? Траве сидел кузнечик. Совсем как огуречик, совсем как огуречик, зелененький он был. Кам куҫне уҫрӗ? Эс маларан. Актерское мастерство пулас артиста кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен киносем курнӑ чухне те театра кайсан та эпир вӗсем ҫине пӑхса ӗненетпӗр вӗт-ха, мӗнле ҫын вилет, мӗнле мӗн пулса иртнине ҫавӑнта веҫ ӗненетпӗр. Пирӗн те ҫынсене ҫавӑн пек пулас артистӑн ҫынна сцена ҫинче ӗнентерме хӑнӑхмалла. Ытти енчен мӗнле калаҫ, зомбируют зрителя. Ҫавӑн пек тесе шутлатӑп. Упражненисем хӑвӑрт чуна хӑнӑхтармалла. Пластика теҫҫӗ. Катара таракан хурӑнсем. Ӑнлантӑр-и? Унсӑр пуҫне Унашкал япала пур, предлагаемые обстоятельства теҫҫӗ. Ҫанталӑка хитре, ӑшӑ, хӗвелӗ пӑхать, хурӑн кати ешерсе ларать. Ӑнлантӑр-и? Унпа вӗт-ха хурӑн та савӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та вот давай попробуем ҫав япала. Апла пулсан сирӗн халь шалти самочувствие текен япала пур. Она пирӗн психическое самочувствие теҫҫӗ, внутреннее самочувствие. Обстоятельствӑсем мӗнле хитре ҫанталӑк, хӗвел пӑхать, питӗ лайӑх кашламасӑр кӑна эпир пӗр-пӗринпе киленсе тӑратпӑр. Да? Тусхапӑр-и? Тусхапӑр. Давай. Хурӑн? Ҫавӑн пек хурӑн. Так, теперь ҫуакӑ итлесе пырӑр. Ҫумӑр ҫума пуҫларӗ. Ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать ҫине ҫине. Хурӑн ҫине ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать, ҫапла ведь. Ҫумӑр ҫӑвать, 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 ҫӑвать. Хыҫал енчен, ҫурӑм енче ҫил вӗрет. Ҫил вӗрет, ҫилӗ вӑйланса пырать. Ҫил вӑйланса пырать, вӑйланса пырать, вӑйланса пырать. Пуҫларӗ, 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 ҫавӑрттарчӗ, ҫавӑрттарчӗ, хушсах пӑрахрӗ хурӑна. Хушса пӑрахрӗ, хушӑлсах кайрӗ хурӑн. Спасибо. Пӑхсассӑн ҫам эп сейчас калама пултарап сире пурне те. Хӑш мӗнле чӗрчун? Эсир хӑвӑр ҫинче мӗнле туятӑр? Мӗнле чӗрчун? Эс мӗнле чӗрчун хунна? А? Эс кам пек? Упчар. Упчар? Эсӗ? Йытӑ эсӗ? Упа. О, Георгий? Кашкӑр ху тесе. Вот. Ҫавӑнпа та вӑл ҫав чӗрчунлӑ кашни ҫынрах пур. Артиста вӗреннӗ чухне ҫав чӗрчун пулса иртес тапхӑр пур программӑра. Малтан ҫын пулса этюдсем тӑватчен, малтан пурте эпир чӗрчун пулатпӑр. Чӗрчунла. Эс мӗн терӗн-ха, йытӑ терӗн? Ак сана валли площадка, тархасшӑн, тух ҫакӑнта. Йытӑ туса кӑтарт пире. Давай, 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 быстро, быстро, хӑвӑрт, хӑвӑрт, эрнене. Ҫырса илтӗм. Ҫырса илтӗн? Так. Вот мӗн япала. Пулӑшмалла ҫак ачана йытӑ пулма. Йытӑ. Йытӑ та пирӗн пекех пурнӑҫпа пурӑнать. Пӗрмӗшӗнчен пирӗн хамӑр кӗлеткепе йытӑ пулмалла. Татурани, если есть игра пултара пулсан йытӑ пулма. Играл йытӑ пул. Выляҫҫӗ халь йытӑсене, эпир те вылятпӑр. Эп те выляп, эп ӗнер вылярӑм ҫил ачине, ҫил ачи. Брат, ветер. Тата сӑмах калатпӑр эпир. Ҫил. Йытӑ хӑйӗн биографийӗ пур. Ҫапла вӗт. Ҫамрӑк йытӑ, аҫа йытӑ, ама йытӑ, пӗтӗ йытӑ, патак ҫисе пурӑнакан йытӑ, унтан-кунтан вӑрласа ҫисе пурӑнакан йытӑ. Е хуҫа ҫитерет хӑйма унакана тӗрлӗ йытӑсем. Йытта тӗрӗс выляс тесессӗн, сцена ҫине тӗрӗс тухса юрласа парас тесессӗн син пӗлмелле ма тухнисӗр сцена ҫине. Иван Иванович пире паян вӗрентрӗ мӗнле хамӑра сцена ҫинче тытмалла, пушӑ вырӑн пулмалла мар сцена ҫинче, пространствӑпа овладеть тумалла тесе вӗрентрӗ. Тӗрлӗ хускалӑнусем тумалла, тӳрӗ тӑмалла мар, куракан ҫын патне ҫитермелле. Кӑмӑл-туйӑмсем, паллах, хавхалануллӑ, калама ҫук савӑк, мӗншӗн тесессӗн Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ пӗлӳ вӑл яланах савӑнтарать, чунӑма кӑсӑклантарать, малалла туртӑнтарать. Мана вӗсем килӗшрӗҫ. Вӗсем уҫӑ. Вӗсем эп вӗсемпе пӗр чӗлхе тупрӑм ҫур сехет хушшинчех тейӗпӗр. Ма тесессӗн вӗсем хӑйсем патне ҫывӑха яраҫҫӗ. Тепӗр тӗр япала пур ӗнтӗ вӑл, пур вӗрентекен те, пур режиссера пулать вӑл, преподаватель вӗрентекен, хӑть те хӑш ҫынра та артист ӑсталӑхне кӑларма пӗлмелле. Вӑл япала пур ҫыннӑн та пур. Приходи в Казанский аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона. Артистӑн кун-ҫулӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ, чунри шухӑш-кӑмӑлӗ пире яланах кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа та унӑн хӑйне сцена ҫинче анчах мар, кулленхи пурнӑҫра та тивӗҫлӗ тытмалла. Хӑйӗн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартма пӗлмелле. Паллӑ ӗнтӗ, радио, телекурав, хаҫат-журнал пире пултаруллӑ ҫынсемпе ҫывӑхрах паллаштараҫҫӗ. Тӑван радио эфирӗнче ирсерен тухакан Ирхи салам кӑларӑм та ротаци проект ҫамрӑкӗсене тӳрӗ эфира хӑнана чӗнчӗ. Пулас юрӑҫсем хӑйсене тӳрӗ эфирта чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем пек туйса илчӗҫ, радио итлекенсене хаваспах пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Всей семьей или с друзьями. Мы в Ривьере отдыхаем. Не нужна нам за границу. Прага, Турция и Ницца. Что захочешь, есть в Ривьере. Приезжай в Казань скорее. Ырӑ ир пултӑр, туссем. Яланхилле хирхи салам вӗҫтеретпӗр кашни радио итлекен патне. Пирӗн патра хӑтара паян ротаци проект хутшӑнаканӗсем Виктория Захарова ушкӑнри ачасем. Сирӗнпе паллашатпӑр паян. Ырӑ ир пултӑр. Сап-салам пурне те. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр-ха паян? Паллах, каҫхине ҫывӑраймастӑн, шутлан. Мӗнле иртсе каять-ха ку паянхи эфир тесе. Ҫавӑнпа та хумханусем пур пӑртак. Чӑн малтанах вара ротаци проект пирки пӗлер-ха. Эсир мӗн тӗллевпе килнӗ кунта, Дима, каласа кӑтарт-ха. Эпӗ ротаци проекта хама валли ҫӗнӗ утӑм тума килнӗ, ҫӗнӗ юлташсем. Хӑвна кӑтартма, унсӑр пуҫне ҫынсене курма пулӗ-ха апла пулсан. Ун пекки те пулать. Ҫӑлтӑр пулас килет-и эстрада ҫӑлтӑрӗ? Камӑн пулмас камӑн пулас килмесен те ҫӑлтӑр хальхи пирӗн эстрадӑра. Ага, юрлас килет апла пулсассӑн. Ҫапла. Ҫапларах тӗллев санӑн. Эсӗ малтан та юрланӑ мар-и-ха? Ҫапла эпӗ... Сан хӑвӑн юррусем те пур? Пур, паллах, пур. Ман хамӑн юрӑсем те. Эпӗ малтанах эстрадӑна кӗнӗ группӑра юрланӑ. Аха, мӗнле ушкӑн пулнӑ сан? Эмине ушкӑн пулнӑ пирӗн Надежда Заводскован. Ҫавӑнта эпӗ ҫулталӑк, ҫулталӑк ҫурӑ пуль юрланӑччӗ. Юрланӑ. Кайран вара хам, хам хама аталантарма пуҫларӑм. Хама рекламировать туса, хам ҫӗнӗ юрӑсем ҫырса, ҫавӑн пек сольно юрлама пуҫларӑм. Эсир ытти конкурсантсенчен мӗне те пулин вӗренме пултартӑр-и? Вот вӗрентекенсенчен мар, пӗрле вӗренекенсенчен пӗр-пӗрне мӗн те пулин ҫапла интереслӗ пулӑмсем пирки каласа мӗн те пулин ҫӗнни уҫатӑр-и ҫак проектра? Уҫнӑ-ха малалли. Хӑш-пӗрисем хӑюллӑрах туяҫҫӗ хӑйсене. Ҫавсенчен вӗренсе пыратӑп, ҫавна курнӑ. Хама валли сӗнӳсем илнӗ ҫав ҫынсем ҫине курса. Дима, эсӗ вара? Манӑн питӗ купӑспа калама вӗренес килет. Кам вӗрентет-ши мана вӗсенчен? Унта пирӗн Кирилл пур, Рыбаков. Ага. Пур Георгий, Георгий. Иккен, иккен, аха. Анчах вӗрентесшӗн мар. А, еплерех ачасем иккен вӗсем. Вӗсем эсӗ тата ҫапларах калассинчен те пыраҫҫӗ пулӗ-ха. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек тесе шутлатӑп. Ҫак тӳрӗ эфира тухнӑ хыҫҫӑн эпӗ хама хам ҫинчен каласа парса, хама кӑтартса мӗнле хавхалану илтӗм тесе шутлатӑп. Артист пулас ӗмӗт ман ҫавӑн пекех чунра вӑйланчӗ. Кам пата лекес килнӗ-ха санӑн? Кала тӗрӗссине. Тӗрӗссине каласан, ман сӗре Алексей Шадриков патне лекес килет. Ман унӑн юррисем патне чун туртать. Анчах та Виктория Захарова патне лекнишӗн. Виктория Захарова сана сӑнчӑрларӗ. Сӑнчӑрларӗ тесе пулать. Эпӗ пӗртте кӳренместӗп, мӗншӗн тесен Савӑнатӑн анчах пулӗ-ха халӗ. Илемпи, кала-ха, эсӗ вара мӗнлерех хӑвна куртӑн экран ҫинче? Мӗнлерех туйӑмсем ҫуралчӗҫ санӑн хӑвна курсас? О, ку эпӗ, эпӗ, курӑр, эпӗ тӗр. Емле. Манран та хытӑрах хамӑн ача савӑнчӗ пуль мана телевизорпа курса вӑл ҫӗтсе карӗ телевизор патне чупать те ман патнелле чупать ӑнланмасӑр. Аннене унта та кунта та кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Простоквашино пекех пулчӗ ӗнтӗ вӑл. А чӑннипе каласан, килӗшрӗ пӗр юрлани, анчах та ҫитменлӗхсем пур, эпир ӑна хамӑр аса илсе пӗтӗмпех ҫавӑн ҫитменлӗхсенчен Халь ӗнтӗ ӗҫлемеллине палӑртса хутӑр. Мӗн ӗҫлемеллине палӑртма пултартӑр. Чӑнах та айккинчен пӑхсан лайӑхрах курӑнать. Курӑнать. Пӗтӗмпех курӑнать. Ҫавӑнпа та ӗҫлетпӗр халь, тӑрӑшатпӑр. Эпӗ хамӑн йӑнӑшсене куртӑм ӗнтӗ. Хама сцена ҫинче тытма пӗлместӗп, мӗншӗн тесен юрласа курман. Ун чухне мана жюрисем те каларӗҫ, сцена ҫинче артистизм ҫук терӗҫ. Зал ҫине пӑхса юрламалла терӗҫ, калаҫмалла ҫынсемпе зал ҫине пӑхса. Эфирччен эпӗ питӗ хумхантӑм ӗнтӗ, мӗншӗн тесен тӳрӗ эфир пырать. Хамӑн шухӑшсене тӗрӗс каламалла, чӑвашла йӗркеллӗ хитре каламалла. Ҫавӑнпа та мӗнле пулать-ши тесе малтан ертӳҫӗсенчен те ыйтрӑм, мӗн ыйтатӑр-ха тесе, хатӗрленсе хума тесе. Анчах та вӗсем каларӗҫ, ан пӑшӑрхан, веҫех йӗркеллӗ пулать, ыйтусем йывӑр пулмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та кӑштах пӑлхану иртрӗ, лӑплантӑм. Артистӑн лайӑх калаҫма пӗлмелле, ҫынпа хутшӑнма пӗлмелле, ҫавна эп лайӑх пӗлсе илтӗм паянхи тӳрӗ эфир иртнӗ хыҫҫӑн. Мӗн те пулин ҫӗнни илтӗр-и хӑвӑра валли? Паллах, ҫӗнни илетпӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен так, тӗслӗхрен, вокалпа та. Пире вӗрентрӗҫ мӗнле тӗрӗс хамӑрӑн сывлӑша ҫавӑрса илмелле. Ҫавӑрса илмелле. Мӗншӗн тесен эп хам тӗслӗхрен эп сывлӑша кӑкӑрпа илем. Тӗрӗссипе илмелле хырӑмпа сывлӑша. Чӑн та ҫапла. Вара юрланӑҫемӗн те сӗре ҫӑмӑл пулать. Камӑн та пулин сиртен музыка пӗлӗвӗ пур-и? Пур. Пур. Эпир вӗреннӗ Элпипе, эпир лицей Лебедев ячӗллӗ лицейӗнче вӗренсе. Музыка класӗнче. Ҫавӑнпа та... Мӗнле инструмент калама пӗлет? Фортепиано. Эльви те фортепиано пӗлет. И татах вокал вӗреннӗ унсӑр пуҫне те. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ку вокал енчен ӗнтӗ ҫав пӗлӳсем ҫӗнӗ пулмарӗҫ, анчах та аса илмешкӗн питӗ аван пулчӗ. Хӑш-пӗр моментсене манса кайнӑ та самантсене ҫавӑнпа та аса илсе каллех пуҫра тытса. Ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Тӗрӗсех вӗрентнӗ иккен, кирлех пулчӗ терри. Паян эпӗ радиора пӗрремӗш хут нихҫан та унччен пулманччӗ. Питӗ килӗшрӗ. Хумханусем иртсе пыраҫҫӗ. Кашнинчех камера умӗнче, радио умӗнче халь пултӑмӑр. Малашне те ҫав вӑтанчӑк самантсем каяҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Пӗрре те вӑтанмаҫҫӗ вӗсем, калаҫасса та вӗсен хӑйсене ирӗклӗ туяҫҫӗ эфирта та. Ку, паллах, лайӑх ен ман шутпа. Вӗсен пуласлӑхӗ пурах ман шутпа. Унсӑр пуҫне вӗсем хӑйсем каласах хӑварчӗҫ. Ҫак проект иртнӗ хыҫҫӑн вӗсем малалла та юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе тачӑ ҫыхӑнса пурӑнасшӑн. Алӑ усса ларма пӗр вӑхӑт та ҫук. Тӗллев патне ҫитес тесен кашни кунах тӑрӑшмалла, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ӑнӑҫу ҫулӗ ҫине тӑмалла. Нумай юлмарӗ, вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт шӑвать. Ҫамрӑксен хӑйсене сцена ҫине тухса тивӗҫлӗ шайра кӑтартмалли самант та ҫывхарсах пырать. Пӗр енчен ҫакӑ савӑнтарать, тепӗр енчен вара чуна хумхантарать. Шикленӳ, пӑлхану, иккӗленӳ туйӑмӗсене ҫӗнтерме пултарӗҫ-ши проект хастарӗсем? Вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫа кӗрӗ-ши? Хисеплӗ куракансем, пирӗн ҫамрӑксем сиртен те хавхалану кӗтеҫҫӗ. Эсир вӗсемпе пуласса ӗненеҫҫӗ. Эпӗ те эсир малалла та ротаци проектпа кӑсӑкланасса шанса сыв пулашатӑп. Нумайлӑха мар, тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Приходи в Казанский аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона.